Wel, helo blant, gobeithio bod chi'n iawn. Croeso i'n gwersyll ni ar-lein eleni. Aaron ydw i, fi oedd i fod yn arwain gyda chi yn y gwersyll eleni. Ond yn anffodus, oherwydd y coronavirus, da ni'n methu gwneud hynny. Felly, beth ni'n mynd i wneud ydy cael 2 ddiwrnod o gyfarfodydd ar y we. A felly dyma ni, dyma'r un cyntaf ar eich cyfer chi. A heddiw, dyn ni'n mynd i wneud ambell beth gwahanol, a dwi wir yn gobeithio y cewch chi fendith a newch chi fwynhau yr amser yma gyda'n gilydd hefyd. Peth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw esbonio be fydd yn digwydd. Un o'r pethau cyntaf byddwn ni'n wneud yw byddwn ni yn trosglwyddo i Arawn. O Aron i Arawn, gobeithio bod chi'n cofio Arawn, fydd yn arwain llynedd. A bydd e'n mynd â ni trwy jyst atgoffa chi o rai pethau o llynedd a pan bod pethau wahanol eleni. Ac yna byddwn ni yn cael clywed sut mae Angharad wedi dod i nabod Iesu Grist. Byddwn ni yn clywed gan ambell swog arall hefyd. Ac yna bydda i'n rhannu gair bach gyda chi. Felly beth cyntaf dyn ni'n gwneud yw trosglwyddo i Arawn. Mwynhewch. Helo, ysdych chi gyd. Gobeithio bod chi gyd yn iawn. Mae'n gyfnod rhyfedd iawn yn dydi. Mae fel hyn ydyn ni'n siarad efo chi leni. Dwi eisiau deitha chi ar y cychwyn fel hyn, mae grŵp neu stafell 4, dwi'n meddwl sydd yn clirio fyny ar ôl brecwast, ac yna wedyn dwi eisiau chi gyfarfod ni ar y cae mewn 10 munud pan fydd y gloch yn canu. Na, yn anffodus. Dim dyna ydy trefn y diwrnod heddiw. Yr unig job sydd gyda fi wneud adra fan hyn ydy deud diolch yn fawr iawn i'r swog sydd gyd am baratoi yr atgofion yma a siarad efo chi fel hyn a neu siŵr bod ni'n cael fideo fel hyn wedi'w drefnu. Diolch Aaron am roed ei gyd at ei gilydd hefyd o ran yr editio, a mae Gwion hefyd. Mawr ddiolch i Gwion am baratoi negas sydd siŵr o fod yn mynd i fod yn addas iawn ar ein cyfer ni. Sgen i'm llawer mwy i ddeud, ond dwi jyst eisiau atgoffa chi o be oedd adnod y gwersyll flwyddyn diwetha. Ioan, 17, adnod 3 oedd o, ac oedd o'n mynd fel hyn. A hyn yw bywyd tragwyddol. Dy adnabod di, yr unig wir dduw a'r hwnna'n fonais ti, Iesu Grist. Dwi'n gobeithio bod hein dal gyda chi, i'ch atgoffa chi. Yr unig beth, be bynnag ydy'r ansicrwydd sydd yn y byd, be bynnag ffordd ych chi'n teimlo yng nghanol hyn i gyd. Dwi eisiau chi gofio bod Duw ddim wedi ymellhau hun yn gymdeithasol oddi wrtha chi. Dydy Duw ddim yn dduw sydd yn socially distant. Mae o di danfon Iesu Grist i'r byd, so bod o'n gwmni ni, bod o yn arglwydd, yn ffrind, yn waredwr i bob un ohono ni. I fynd ar darlun yna, neu'r darlun y cyfnod yma, mymryn pellach, dwi eisiau deitha chi, dwi'n gobeithio, yn ystod wsos y gwersyll neu wsos nesa, y bydd Iesu Grist yn dod i mewn i'ch bybl chi. Byddwch chi ddim yn adnabod Iesu Grist. Fydda i, dwi'n siŵr, ar gweddill y swogs a Gwion sy'n ni'n hoffi deud bod ni'n mynd i weddio amdano chi wsos nesa. Nawn ni gofio amdano chi. A gobeithio, nawn ni weld yn gilydd yn fuan iawn. Mwynhewch yr atgofion a diolch fawr eto i bawb am drefnu hyn. Ta! Wel, fel oedd Arawn yn sôn, mae Carys, un o'r swogs i fod eleni, wedi paratoi rhyw fath o montage neu casgliad o atgofion o llynedd ar eich cyfer chi. A dyma nhw. Mwynhewch. Gobeithio bod chi gyd yn iawn. Gwersyll blwyddyn diwethaf, fi'n cofio y hwyl enfawr a'r sbri cwswn ni i gyd.
Rhedeg trwy'r Inflatable Obstacle Course. Rasio rai o chi, a bob un o'ch chi'n rhoi chwalad i fi. Dwi'n rili gutted bod ni'n gallu gwneud gwersyll blwyddyn yma a dwi'n edrych ymlaen i'r flwyddyn nesaf gobeithio erbyn hynna fydden ni'n cael neud eto. Highlights fi o gwersyll blwyddyn dwytha oedd yr inflatables, o'n i'n lyfio'r inflatables. Dwi'n cael loads o hwyl a nes i smasho loads yn y chi enw. Ac hefyd yr water fights hefyd er bod ni'n glawio, ond gathen ni lot o hwyl beth bynnag do. Un o fy hoff bethau i am gwersyll yw'r chwaraeon ni'n chwarae fel tîm a'r gêm y tîm ni'n chwarae. Fi'n hoffi'r naws leol sy'n rhwng y tîmau. Un peth da o wneud gwersyll ar-lein yw fi'n gallu dweud hwn a does neb yna i gywiro fi. Felly highlight fi o gwersyll llynedd oedd ennill pob un wide game. Ennill pob un achos fi'r gorau'r wide game. Highlight y gwersyll i fi llynedd oedd gael gweld pawb yn cymryd rhan yn y gemau chwaraeon tu allan a yn enwedig y gêm fawr Swogs yn ebyn y plant. Fi'n gwybod ni ddim yn cymryd rhan, ond oedd e'n blesau gweld pawb yn mwynhau a fi'n eitha siŵr Swogs ennill. Embarrassing. Tiramisu for the Swogs, was it? It's Spanish for the children. Oh, wait. We're not doing gwersyll this year, Chris. Oh, what are we going to do with all the food? We'll save it for next year. Yeah, It'll be fine. It'll be fine. Yes, it'll be fine. It'll be fine. Yes. Ac wedyn, dydd Gwener, o pawb yn siops. Gyniau dŵr, bomiau dŵr, dŵr ym mhob man. Hwyl a sbri, pawb yn lib, socan siops. Highlight y gwersyll i fi o taflu cwpl o waterbombs yna chi, ond nath cwpl o chi gael fi nôl. Oedden ni'n bofio yn y sgwrs! Gyda bod fi methu gweld chi eleni, ond dwi'n edrych ymlaen ar gyfer y water fight fel gafon ni llynedd. Hoff ysgofion ni o gwersyll blwyddyn diwetha oedd y diwrnod lle oedden ni'n chwarae yn y pwll. Oedd pawb wedi cael gymaint o hwyl, oedd pawb yn nofio, splasio, neidio mewn, oedden ni'n taflu balwns dŵr ag yn saethu gynnau dŵr at yn gilydd. Oedd o'n ddiwrnod mor hwyl oedd pawb wedi joio. Oedd hi'n nabod pob un o'ch chi. Braint oedd cael bod efo chi ac arwain y gwersyll flwyddyn diwetha. Beth o'n i'n cofio blwyddyn diwetha ar y gwersyll oedd dod i gwrdd chi gyd. Nes i wir fwynhau dod i'n nabod chi. Hefyd, rwy'n cofio pa mor dda gwrandawoch chi yn yr oedfawon pob bore. A gweld pa mor dda oeddech chi'n gwrando ar gwion yn siarad
a pa mor positif oeddech chi'n ymateb i ddod i adnabod Iesu Grist yn fwy. A dwi'n gweddio lle bynnag ydych chi yr rhan yma byddech chi'n cael eich bendithio yn fawr iawn. Hwyl lawr. Nes te draw at beds, swag arall gyda ni, eleni, sydd yn mynd i roi her i chi ac i fi. Helo gwersyllwyr, croeso i'r sialens. Fi yn really gutted bod ni'n methu cael gwersyll go iawn, ond o leia ni chi'n neud e online. Felly, mae'r challenge yn digon hawdd. Dyna gyd chi angen yw darn o bapur a bin neu bwced neu rhywbeth fel yna. Dyna gyd chi angen, okay? Wedyn, fi eisiau chi wneud papur awyren, fel fi wedi wneud. Wedyn, chi angen sgwrtio lan, achos mae'r un cyntaf wastad yn rubbish. Wedyn, chi'n mynd i wneud un arall. Un sy'n actually'n gweithio tro hyn. Iawn, a mae'r challenge yn digon hawdd. Na gyd chi angen wneud yw cael eich papur awyren mewn i'r bwced, neu bin, neu beth bynnag sydd gyda chi, okay? Ond yn y ffordd mwyaf cool, mwyaf amazing, mwyaf impressive chi'n gallu wneud, okay? Mae un fi yn eitha da os gael ei wneud fy hun. Iawn, so, byddwch chi'n mynd i wneud e. Wedyn fi eisiau chi anfon y fideos i ni i gallu weld un pwy yw'r gorau. Na i siwr o fod judgio pa'n yw'r un mwyaf impressive, iawn? Bant â chi. Okay then, here we go. Oh yeah! Tacwyn, ni wedi gwneud e! Yeah! Diolch yn fawr am hwnna beds. Cwbl sydd eisiau chi wneud efo'r fideos, unwaith chi wedi gwneud eich awyren a wedi cael go arnau fideo i ni, yw e-bostio nhw mewn i ni a bydd y cyfeiriad lawr fan hyn ar y sgrin wrth i ni siarad nawr. Felly please cefwch sylw o hwnna a wneud yn siŵr bod caniatad eich rhieni gyda chi i hala unrhyw beth gyda ni a wedyn bod chi'n hala nhw mewn. Diolch yn fawr. Reit, awn ni mlaen nawr i glywed gan Angharad ac am sut dath hi i adnabod Iesu Grist fel ei achub bwr hi a sut nath hi ddod yn Gristion. Felly plis gwrandewch a meddyliwch drostoch chi'ch hunan fel ydw i'n gallu dweud yr un peth ac Angharad bod fi wedi dod i nabod Iesu Grist. Dyma ni. Helo, hoffwn i sôn ychydig i chi am sut ddys i'n Gristion. Roeddwn i wedi cael fy nghodi mewn teulu oedd yn Gristnogion. Mam a dad yn Gristnogion, o'n i gyd yn mynd i capel pob dydd Sul. A o'n i wedi tyfu lan yn credu bod Duw, wastad wedi credu bod Duw yn bodoli. A bod Duw wedi fy nghreu. O'n i wastad yn credu ni bod Duw yn bodoli. Ond ddim really wedi sylweddoli bod yn dduw personol i fi. Felly, pryd o'n i'n 12 mlwydd oed, o'n i'n mynd ar wersylloedd fel mae rai o'ch chi wedi penderfynu wneud eleni. A ni'n mynd ar wersylloedd pob haf o'n i yn, ond pryd o'n i'n 12 mlwydd oed, fi'n cofio o'n i'n siarad gyda swog, a oedd hi jyst yn dweud fi cymaint o Duw yn fy ngharu, a cymaint o Duw wedi gwneud drosto fi. A fi'n cofio sylweddoli yr adeg hynny bod Duw yn fy ngharu i yn bersonol a bod dim moyn fi fod yn rhan o'i deulu e. Ar y gwersyll ar y pryd, des i ddim yn Gristion ar y gwersyll yna, ond oedd jyst pethau'n dechrau meddwl fi'n dechrau troi o amgylch hyn. A ni'n dechrau dod i sylweddoli mwy a gwrando mwy ar yr cyrddau yn y bore. Jyst gwrando mwy a jyst dod i ddeall mwy am sut i ddod yn Gristion a beth oedd hwnna'n golygu. Fi'n credu des i'n Gristion rhyw bythefnos ar ôl hynny. A fi'n cofio penderfynu ar adeg ni bod Duw wedi caru fi gymaint, bod di'n gwneud cymaint dros fi, bod wedi marw ar y groes drosto fi. A oedd hwnna wedi, a ni wedi dod i sylweddoli hynny, a'r unig beth o'n i'n gallu gwneud oedd diolch i fe amdano fe a rhoi fy mywyd i fe.
yn yr unig beth o'n i'n gallu gwneud i roi diolch i fe. Un o'r adnodau wedi helpu fi oedd 1 Ioan 1:9, sef os cyfeson ein pechodau, y mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe fyddeuai ni yn pechodau a'n galanhau o bob anghyfiawnder. A dde'n sôn am y ffaith bod os fi'n cyfesu fy mechodau i, os ydw i'n dweud sori am fy mechodau i, mae Duw yn ffyddlon ac yn gyfiawn. Mae Duw yw'r un sydd yr un peth trwy'r amser, a fe yw'r un bydd y madd am fy mechodau i. A fi'n cofio meddwl ar y pryd, nes i fyddio Dduw, nes i weid gofyn i fe i ddod i mywyd i, a gofyn iddo madd am fy mechodau i. A fi'n cofio meddwl, ydy hwn wir wedi digwydd? Chos ddim yn teimlo unrhyw beth di newid. Ond o fewn credu ryw wythnos neu bythefnos o ddim yn siŵr bod hwn wedi digwydd, bod fi wedi dod yn Gristion, ond nes i fynd nôl at yr adnod yn dweud, so os cyfeson ni pechodau, a ni wedi gwneud hynny, mae Duw yn ffyddlon ac yn gyfiawn, a dyw hwnna ddim yn unrhyw beth i wneud gyda fi. Duw sy'n ffyddlon, Duw sy'n gyfiawn, mae fe ddim yn newid o gwbl. A o'n i sylwi hynny, a o'n i'n gwybod wedyn ni, o'n i yn Gristion gan fy mod i wedi cyfesu mechodau i, gan bod fi'n sori am beth fi eisiau gwneud a bod fi eisiau newid fy mywyd i a dilyn Iesu. Felly, dyna yn swnio iawn fel des i'n Gristion, a fi'n ddiolchgar i Dduw bod wedi achub fi, a bod wedi dod mewn i mywyd i. A fi'n stryglan weithiau gyda bod yn Gristion, ond fi'n gwybod bod Duw yr un peth, bod e'n ffyddlon, bod e'n gyfiawn, bod e wastad yn mynd i fod yna i fi, bod fi gallu troi at fi mewn gweddi unrhyw bryd, a bod e wastad yna gyda fi trwy'r pethau anodd, trwy'r pethau gwych mewn bywyd, mae'n wastad yn mynd i fod yna i fi. Wel, dwi nawr am rannu chydig bach gyda chi o'r Beibl. Mae yna chydig adnodau yn fyr iawn, a mae'n dod o Matthew pennod 7, adnod 24 i 27. Na i ddarllen nhw allan a na i roi nhw ar y sgrin i chi hefyd i gael dilyn. Mae'r stori yma yn dod o pregaeth ni, Iesu'n siarad gyda tyrfa o bobl. Beth mae'n dweud wrthyn nhw yw lot o bethau ynglyn â sut i fyw bywyd sydd yn plesio Duw ac yn plesio Iesu Grist. A dyma mae'n dweud yn yr adnodau yma. Felly dyma sut bobl ydy'r rhai sy'n gwrando arno i ac yna'n gwneud be dwi'n ei ddweud. Maen nhw fel dyn call sy'n adeiladu ei dŷ ar graig soled. Daeth glaw trwm a llifogydd a gwyntoedd cryf i daro yn erbyn y tŷ hwnnw, ond wnaeth y tŷ ddim syrthio am fod ei sylfaenu ar graig soled. Ond mae pawb sy'n gwrando arno i heb wneud beth dwi'n dweud yn debyg i ddyn dwl sy'n adeiladu ei dŷ ar dywod. Daeth glaw trwm a llifogydd a gwyntoedd cryf i daro yn erbyn y tŷ hwnnw, a syrthiodd y tŷ a chwalu yn llwyr. Un o'r pethau dwi'n hoffi wneud ers y lockdown yw ni wedi ffindio rhaglen amazing ar Netflix o'r enw Flow is Lava. Falle bod chi wedi chwarae'r gêm neu wedi gweld y rhaglen. Os oes Netflix gyda chi, ewch i wylio fe, mae'n gret. Mae plant fi wrth i bod gyda fe. A beth yw e'n syml, os chi ddim wedi gweld yw'r rhaglen lle mae rhaid i bobl fynd o un ochr o stafell i'r llall heb gwmpo mewn i fel y lava, obviously. A maen nhw felly'n chwilio am rhywle soled i allu sefyll, neu os nag yw e'n saff, maen nhw'n cwmpo mewn. Wel, be mae Iesu'n dweud wrthyn ni yn y stori yma yw fod gwrando arno fe a gwneud beth mae'n dweud wrthyn ni wneud fel adeiladu tŷ ar graig neu ar ddarn caled, soled o dir. A mae hwnna wrth gwrs yn neud sens i pawb. Chi'n deall pan bod angen i rywun wneud hynny. Ond be mae'n dweud hefyd yw, os ych chi ddim yn gwrando ac yn gwneud beth mae Iesu'n dweud wrthyn ni wneud, be mae fel yw adeiladu tŷ ar dywod. A be mae'n dweud yw, wrth i ni fynd trwy fywyd, bydd pethau anodd yn dod ar ein traws ni, yn debyg iawn i storm yn dod ar draws y tai yma. Ac wrth i ni fyw bywyd, byddwn ni'n gweld bod pethau fel y coronavirus a pethau eraill sydd yn dod ar ein traws ni ac yn effeithio arno ni. Falle yn poeni ni, neu ni'n ofnus, neu yn effeithio ar ein bywyd ni mewn ffyrdd gwahanol. Ond un peth allwn ni fod yn sicr o yw, os i ni'n trystio'n Iesu Grist,
ac yn unrhyw beth mae e'n dweud wrthyn ni wneud, gallwn ni fod wybod ein bod ni'n ddiogel, oherwydd beth bynnag sydd yn digwydd yn y byd o'n cwmpas ni, dyn ni'n saff yn ei ddwylo fe. Dyw hwnna ddim yn golygu bydd bywyd yn hawdd a bydd dim byd drwg yn digwydd i ni. Beth mae'n golygu yw fod ein enaid ni, sef ein calon ni, ein perthynas ni efo Iesu a'r hyn sydd yn real tu fewn i ni, yn para am byth. Hyd yn oed ar ôl y byd yma, a ddim yn cael ei ddinistrio gan unrhyw beth fydd yn digwydd yn y byd yma. Ond yn hytrach, bydd gyda ni, bydd ein perthynas ni gyda Iesu yn rhywbeth sydd yn bodoli am byth. A felly hyd yn oed ar ôl y byd yma, yn y nefoedd am byth, mae'r Beibl yn galw fe'n tragwyddoldeb, byddwn ni'n saff yn ei ddwylo fe. Felly dwi eisiau gofyn i chi, ydych chi wedi trystio yn Iesu Grist? Ydych chi yn saff ar y llawr soled, neu ydych chi yn y tywod, neu mewn peryg o ddisgyn i mewn i lafa y byd yma? Felly, plis ystyriwch y peth, plis meddyliwch dros y dyddiau nesaf yma, a'r wythnosau nesaf yma. Ydw i wedi dod i nabod Iesu, a felly dwi'n gwybod fod fy enaid i yn saff, lle bynnag fyddai a beth bynnag sydd yn digwydd yn y byd o fy nghwmpas i. Wel, dyn ni'n di orffen trwy cael amser bach o weddi. Mae Lydia un o'r swogs wedi paratoi rhywbeth bach fydd yn dod ar y sgrin. Falle bod chi'n stryglo weithiau i wybod sut i weddio neu beth i weddio. Wel, mae hwn falle mynd i fod chydig bach o help i ni. Mae'n mynd i ni trwy y math o bethau gallech chi a fi weddio. Felly, plis defnyddiwch nhw. Mae gyda chi just 2 funud bach i feddwl am sut allwn ni ddod â'r pethau yma at Dduw. Ein angen ni am y pethau yma, pethau fel maddeiant am help Duw, ac hefyd beth mae Duw yn heiddi, felly mae'n heiddi bod ni'n diolch iddo fe am y rhenewau a'r pethau mae wedi wneud ac wedi roi i ni. Felly mae'r cyfle yma'n gret i ni jyst cael amser bach o weddi gyda'n gilydd. Felly, plis edrychwch ar y sgrin, meddyliwch dros y pethau yma. Diolch. Diolch yn farlyd. Wel, dyna ni am heddiw. Dyn ni'n mynd i ddod nôl gyda chi fori. Plis tiwniwch mewn, byddwn ni'n cael quiz, byddwn ni yn cael pethau eraill i chi joio, a bydd hefyd gair gan Gwion y Caplan ar eich cyfer chi. Felly, plis dewch yn ôl ato ni fori. Dyn ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn, a bydd gwobr yn y quiz hefyd. Felly, mae werth i chi tiwnio mewn. Hwyl am y tro.